Salve mijn vrienden, de rest twins. Allemaal iedereen, de Age of Fortress. Ik mag het moeite eens daar. Ciao, tot Thomas. Waar is er Thomas? Ja, zie je dit? Oh. Oh. Hmm. Kijk, nou, maar dat is geen moeite. Iemand is geen moeite, dat is maar ik ben maar de Age of Fortress. Anu, gadavire, bra. Ei, da gadmoizes khesa. Tu gadmoizera. Etsats. Shemamatsme. Kei, gadmoizera qofia. Es tsakhels. Mhm. Ar gvinda. Tu temashira tsar momiqena vort. Okei, ya tu ragatsa. Show your age of fashion. Ну, компьютер сейчас готовит, как ты мне видео с чего-нибудь. Хаги скопила, апталашис. Да шегли это... Да хаг от дегри гад мой сирот. Аруси из рогори хаги из неба. Гони упала и клюет мой. Ва, я смогу, я. Pero fue uno. Ah. Ah, hice atic, atic, o das, me lo mejor, ahí, y de aquí. Atic, me das, me aquí, y de aquí. Ah, me lo tic. Ah, está chido. Oh, John, Computer sheet, bullet of shoes of this food. I like my Instagram. Get a gamble, chef. I'm it. Aha, me or it, or it. Aukaira, I'm gonna ask Naika. I guess we're gonna do a mask for her. Summit El Monde.
Так. Ძალიან ცოტა სიცოცხლე აქვს მაგების დავარდეს, მაგრამ თუ ოცნები იმატებს ეს სიცოცხლე. არ მახსოვს ზუსტად. ო მიდით რა მოკალი. თუ მიდით მაგების ტოვერთან. ერთი, აი ამ დენებს გავუშვებ. Imi რომ გამონთავისუფლო ანუ ჩემი ანებს ადგილი. Და დამარცხო მაგრამ. Ვერ ამარცხებენ ჯანდაბა. ეხა ორი გადარჩა და რა ისე. მე მგონი მოვიგებ. Magram Shansi, That's Armad's Opsman. At least, I don't have anything. Ra! She's just clear, okay? Oh! Just clear, I'm at Amish Tower. Thank you.
Mi soldi la ragazza si zamdeja. Clan Sway. Misses your screen. Very foolish max. That's a long way. Ay, cállate, me voy a poner un video.